shang mungdan de wa Sara Byin Francis sa du wa ai lam gaw, anhte a makam masham lam hpe n-gun nnan bai ban ya ai lam tai wa na re nga nna, Cardinal Charles Bo tsun dat ai shiga. Du wa na September shata hta Asha mungdan ni de sa du kawan lam galaw na, wa Sara Byin Francis a sasana hkrun lam hte seng na, Vatican shiga dap hte hkrum shaga san htai lam galaw ai hta, Asha mungdan ni de wa Sara Byin sa du kawan ai lam gaw, anhte a makam masham lam hpe n-gun nnan bai ban ya ai lam tai wa na re nga nna, FABC Asha Sara Daw ni a rapdaw ningbaw rai nga ai, Myanmar mungdan na Cardinal Charles Bo kaw nna tsun dat ai rai nga ai. Cardinal Charles Bo tsun ai hta, Asha mungdan ni de sa du kawan lam galaw na, wa Sara Byin Francis a sasana hkrun lam gaw, anhte a makam masham lam hpe myit bai jasu ya ai, n-gun nnan bai ban ya ai lam tai wa na re. Hpa majaw nga yang, Asha mungdan ni de wa Sara Byin Francis sa du kawan ai lam gaw, anhte Asha mungdan masha ni hpe wa Sara Byin shi a myit masin sanum hta, grai ni htep ai hku nna bang da nga ai, myit dum nga ai ngu ai lam hpe shaleng madun ya ai lam nan rai nga ai. Asha masha ni malawng maga gaw, wa Sara Byin Francis hpe shinggan hta myi man chyaw mu yu ai n rai ma ai. Internet shiga ni hkan sha mu mada yu ai rai ma ai. Ndai lang wa Sara Byin Francis kaw nna Asha mungdan law law ni de sa du kawan na re majaw, shi hpe myi man chyaw shinggan hta mu hkrum lu na re nga nna, Asha masha ni law law myit katu shajang nga ma ai. Shanhte hku nna wa Sara Byin Francis hpe myi man chyaw mu hkrum lu na ahkaw ahkang lu la na sha n-ga, shanhte a makam masham lam hpe n-gun nnan bai ban shangang shakang ya ai lam hpe mung lu la shajang na rai ma ai hpe kam ai nga nna, Cardinal Charles Bo tsun dat nga ai lam, Vatican shiga dap kaw na shana dat nga ma ai. Du wa na, September shata praw 2 kaw nna 13 ya shani du hkra, sa du kawan lam galaw na, wa Sara Byin Francis a Asha hkrun lam hta, Indonesia, Singapore, Timor-Leste hte Papua New Guinea mungdan ni de sa du kawan na re nga nna, Vatican kaw na ndau shana lam galaw da sai rai nga ai. Lai wa sai 2017 ning November shata 26 ya kaw nna 30 ya shani du hkra, Myanmar mungdan de mung wa Sara Byin Francis sa du kawan ai lam galaw lai wa yu sai rai nga ai.